暗い。何も見えない。暗い。暗い。暗くてわからない。前が見えない。暗い。明るい。電気が明るい。明るくて眩しい。明るくて目が覚める。明るい。明るいは、光が眩しいってこと。明るい。暗い。暗い。明るい。暗い。明るい。Thanks for watching. Today's words are all in the spreadsheet, so make sure to check it out. And if you were interested in studying English, please check another my channel, which is Anna vs English. See you next time. Bye!